Guna lah tatuka-tuka pikiran dalam ngon luwa tapeusaboh droe, nyan meunan maksud lôn. Dalam ngon luwa wajéb tapeusaboh droe. Memang nyoe politik peujuangan nyoe beutôi that peudeuh mungken gobnyan hana lé sinan teuk, nyan meunan peundapat dari lôn. Oh, hanjeuet. Hanjeuet bang, lagèe ureueng peugah. Nyan polos that tanyoe dalam segi politik meunyoe lagèe nyan. Polos that, berarti pemikiran tanyoe mantong polos. Nyoe menurut lôn selaku aneuk miet Barota mantong lôn peugah. Meunyoe gubernur Aceh secara terang-terangan mendukung lagèe ureueng luwa lagèe droen peugah, nyoe tiga ipabih, ipabih mandum nyoe. Teuga beutée, beutée mandum jih. Ya, maksud tujuan lôn, gobnyan uroe nyoe kon harus geupeulahé putra lah ka geujanjikan keu bansa Aceh, karya Aceh. Bèk na rugoe na tiang dua krek na, ci geubuktikan gobnyan kali nyoe taneuk. Na geupeuék bendera sikrek teuk bak kantô nyan, nyan meunan lah maksud tujuan lôn. Di strategi peureulèe untuk tahadapi hal-hal lagèe nyoe. Meusti contoh lôn peugah. Nyoe meunyoe tatarék keusimpulan, seluruh ureueng Aceh, tokoh apapun nyang menolak nyang untuk peudong batalion. Tapi peukon na beberapa tokoh nyang mendukung. Peukon rektor nima ataupun tokoh-tokoh laén nyang mendukung peukon. Nyang keu nyan bagian daripada strategi ureueng Aceh. Jadi meunyoe ipeutée, ipabéh, hana ipabéh mandum, karena na nyang mendukung ipai. Nyan strategi nyang wajib. Ada bansa Aceh pih hana mungkin diinginkan batalion na di Aceh, karena sudah ka trauma, ka trép that trauma bansa Aceh. Bèk lé lagèe nyan teujadi tu. Cuma lagèe haba bunoe jalan keluar keu payah tamita geutanyoe. Maka jih jalan keluar nyoe harus tapeusaboh droe teuh. Nyoe hana tapeusaboh droe. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bacut bak lôn syedara-syedara dan abang-abang lôn, aduen-aduen lôn, lôn pakai that ileumèe teuntang nyan. Cuma bak lôn, menurut lôn pandang, sudut pandang lôn kan, setelah Mualem menjadi gubernur Aceh, Indonesia nyan ka sempurna, Aceh nyan dijadikan lom bagian daripada Indonesia. Nyan keuneuk pahami. Apapun tapeugah, idea tasuarakan, setelah Muzakir Manaf menjadi orang satu di nomor Aceh, sempurna Indonesia nyan Aceh dalam Indonesia lom. Ha, patéh kalon, tanyoe inoe tapake ju. Watèe di saat gubernur-gubernur nyoe hana di pemekaran lé di Aceh, na target peuet boh teumpat pemekaran nyan, pemekaran daerah, baru ipeugöt batalion. Kon semudah jih jak peuduek ju batalion, tapi na rencana pemekaran daerah, baru ipeuduek batalion. Tetapi nyang inti jih nyang lôn peugah nyoe, ya. Setelah Gubernur Muzakir Manaf sempurna jadi ureueng Abak tanyoe kon adak peugah haba peugah. Lagèe Ampon Cut peugah bunoe. Apapun cerita dia tetap masyarakat. Ilôn lagèe Ampon Cut ju. Meunang RI, tamong RI. Meunang awak tanyoe, tamong awak tanyoe. Tapi hana cara bak tanyoe na. Nyoe ka ipeugöt lagèe boh agama nah, tapajoh maté mah, tapajoh maté ya. Nah, meunan nyoe. Assalamualaikum. Nyoe saran dari lôn bacut kon. Berarti meunyoe meunurot lôn kalon, berarti kiban tapeugah, janji ka abéh, sumpah ka leupah, wab meuubah meulingkop donya. Nyang keu nyoe nyang tarasa. Jadi untuk tapeujak buet kali nyoe sang brat-brat susah mangat nah. Nah. Meunyoe hana beutôi-beutôi tanyoe taberjuang, hana pat tacok hasé nyoe, lagèe tacok bak pucôk trieng leumie nyoe. Hai, tanyoe tapi apa peugah peujuang? Tanyoe kon ureueng peujuang. Ureueng peugah peujuang, beutôi? Oh, kiban. Jadi meunyoe ureueng peujuang jih kan, lagèe Pak Presiden peugah, peunyata droe aju. Tanyoe ureueng peugah peujuang nyang harôh taakui lé. Kiban Pak Pres, nyoe meunan Pak Pres. Salah bantah ju Pak Pres. Ya, meunyoe menurut lôn kan ureuëng Aceh nyoe bandum darah-darah pejuang nyoe, darah-darah indatu pejuang. Jadi, atas nama berjuang nyoe, nyang ka meulawan dari pendapat geutanyoe nyan nyang ka laén laju nyan, nyan hai tapike nyan. Ya, ka meulakée untuk tengok bubli hati di KB. Yang penting, Pak Ai, cara pejuang nyang ka jelas meutakik mana, Pak Ai. Cuma cara kelola Aceh. Ini kelola Aceh ni. Yang negara kalau lakée meu'ah boh. Tapi kan dalam kamus Aceh nyoe garu, cit peureulée garu. Na Pancasila bak dada nyan meu'ah cakap lôn peugah nyan na keuh leubeng nyang duek bak kréh Jawa, meu'ah boh. Aceh nyoe peureulée beugaru. Beutôi, beutôi. Hana garu, hana medan jih keuh. Hana tempat. Ya, beutôi. Beutôi Bang Pon, beutôi nyan. Maka jih beugaco ju seluruh ureuëng Aceh nyang tiep-tiep wilayah, peu keuh mantong kombatan GAM ataupun nyang kon, nyang na keumampuan, keutika nyoe ka ipeudong eunteuk, hana jaga lé damé. Keupada seluruh ureuëng Aceh rata sagoe, hana toe hana jak jaga lé damé nyan. Peue bateue ju mandum. Karena nyang muprang ureuëng droe, ureuëng GAM ka kamoe, kamoe rakyat, ureuëng seutôt nyang toe nyang mana. Meunyoe awak dah hana beugerak, rhot di muka ureuëng Aceh. Oke, ma, boh. Lah, ladum ureuëng GAM watée tatanyong peundapat na, ma cakap, watée tatanyong nyoe iron nyoe karu lom kiban meunyoe na beudé. Ilôn meunyoe na beudé, kucok beudé, kutimbak panglima. Nyan ban jawaban. Sebab pakon? Na nyang sakét até. Apa nyang na nibak aju? Garu na. Keluarga jih maté. Harta jih habéh. Baru na medan perang. Nyang hana garu hana medan jih keuh. Adak gob pih hanjeuet ya bandu nyoe, nyang hana medan. Ka beutôi, iron peugah ka beutôi. Cuman di balik nyan, beujeuet keu peulajaran nyang ka u likot. Makna jih beujeuet keu pelajaran, bék sampai tapeurugoe nyawöng rakyat. Jeuet tapeugah karu, tapi bék rugoe nyawöng rakyat. Lagée Teungku Presiden peugah, ilôn seupeundapat lagée Teungku Presiden peugah. Buet siapa tan buet. Hai, nyang beutôi bak tanyoe, hai, nyang beutôi bak tanyoe nyoe mandum bangai. Nyang beutôi sama-sama roh tapeugah Aceh nyoe. Keudeh pemerintah tapeugah keudeh. Pemerintah bangai, mandum bangai. Hai, pat gantoe gubernur, gantoe wali kota, gantoe DPR, MPR. Pat na, keudeh ka kuat-kuat. Nyan beutôi. Halo, halo, halo. Leubeh liah aneuk kreh di. Keupeue takawa-kawa? Haji Suf, Suf lagi deh. Halo. Nyoe lôn lakée meu'ah nyoe hana lôn ikuti diskusi awak droeneuh. Semoga meunyoe di ateueh lôn ulang-ulang, karena na telepon panyang nyoe. Hana lôn simak lé, lôn biasa kon lôn simak dulu haba ureuëng droe kan. Nyoe hana lôn simak. Usah nyoe. Jadi coba neumulai kembali, neusambung lom peue nyang ka neusampaikan sidroe-droe jeuet lôn deungoe. Silakan, kembali soe nyang keuneuk peugah haba. Lanjut. Lôn pertanyaan. Pertanyaan bacut na. Ya. Dengan kondisi nyang lagée nyoe, berarti lagée ka nyang geupeugah panyang bunoe mengenai batalion nyoe. Ha, tanyoe jeuet tapeugét, Aceh nyoe karu lé sabé-bé masyarakat. Dan jeuet tapeugét cit, damé lagée nyoe, jaga damé lagée nyoe. Jadi dua boh pilihan nyan nyang toh nyang cocok meunurot droe? Agak-agak, nyan ka meuri akademis. Luar biasa nyan. Geutanyoe kon beutapahami, ya, undershot, under peue, underscore peue, God. Geutanyoe beutateumé animo masyarakat nyan ingin merdeka. Nyang beunrupa. Cuman kadang-kadang ureuëng tanyoe kan hana galak berproses, galak keu galak deungoe mantong. Asai na ureuëng peugah ka merdeka, ka galak. Jadi hana berproses ureuëng tanyoe, ya kan? Jadi meunyoe kupeugah nyoe meuseujih saboh situasi, nyoe jiôh that merdeka. Nyang kapala ikheun keu lôn. Meunyoe lôn peugah singoh merdeka, nyang galak that. Jadi nyoe keuh nyang harôh tarubah mindset, objektif, faktual dan aktual. Nyan peureulée tapeutamong bak bansa teuh. Jadi lôn keumbali bak peurtanyaan. Nyang sangat peunteng, geutanyoe meumon peue mantong lagi. Meumon peue mantong, Nyang harôh taingat, bansa tanyoe mantong berproses kemerdekaan. Nyan harôh neupaham. Kiban jeuet berproses, isinan setiap na momen beuna perlawanan. Jadi meunyoe hana lawan, hana lé itu berproses untuk Aceh Merdeka. Jadi ketika miseujih nyoe na terjadi, peue kheun, peuduek teuntara, peue kheun, batalion. Meunyoe tabiarkan alasan tajaga damé dan tatulak tajaga damé, arti jih nyoe nyang penting tatulak ai. Tatulak nyan jih tujuan jih nak lawan sinan. Berarti meunyoe berhasil talawan, berarti sinan na momen geutanyoe hana tabiarkan semena-mena yang dilakukan oleh Indonesia, nyan pun proses nyang menuju merdeka. Proses. Ketika ék tahentikan nyan lom, tulak laén lom. Tulak laén lom, si MoU hana berhasil menjalankan lagée mah. Tulak lom. Jadi, beuna lawan-lawan laju jih, artinya berproses. Meunyoe kondisi 20 thon nyoe, geutanyoe termasuk provinsi teraman, hana lawan lé. Nyang na sabe-sabe lôn ulang-ulang lawan keudroe-droe. Nyang na. Troh lôn, neulawan lôn, phon sebahagian ikot lôn, enteuk ban keuadaan nyan neulawan lom lôn, ti beudôh lom laén, galak keu laén lom. Ban hana mangat lawan lom keudroe lawan, kon lawan keu nyang saboh sisi keu ureuëng laén, si muncul lôn. Nyang bahagian sajan lôn lawan musoh. Enteuk hana galak lé ureuëng laén lom. Dibeudôh laén lom. Jadi keu ureuëng laén nyan, bék neulawan keu ureuëng laén nyan, keu galak keu ureuëng laén nyan, keu nyoe pun saboh, berarti kana dua droe nyang galak jih. Jadi kana keukuatan nyang galak nyan, tujuan mandum lawan laén lom, lawan musoh. Lawan musoh. Ibeudôh laén, ibeudôh lom laén. Inoe kon ka limong droe, seumusoh jih, man limong droe nyoe kon ateueh lam peurjalanan kon mandum saling meuhantam meupuncut. Kubeudôh lôn, ihantam lôn. Ibeudôh Yusra Habib, ihantam Yusra Habib. Kana hana galak lé, até kalon proses hana galak lé. Ibeudôh nyang laén-laén lah. Ibeudôh Fadlun, teuk-teuk hana galak Fadlun lé. Jadi meuhantam. Jadi, u mandum seuri nyang beudôh baroe nyoe beuna koordinasi, nyang galak seubahagian galak, nyang hana galak, tapi u mandum nyang tujuan tanyoe nyoe adalah talawan musoh. Nyoe kiban cara. Jadi, lôn kira nyan, walaupun pertanyaan keunan, lôn peuluah bacut Teungku Amphon Cut. Nyang penting, nyang pertanyaan droeneuh, di Aceh hana istilah jaga lé perdamaian. Karena damai pun hana pro rakyat, hana pro perjuangan. Cuman momen peue nyang jeuet taangkat di saat na terjadi nyang jeuet taangkat momen nyan. Jadi, momen bendera hana disahkan, nyan jeuet taangkat. Momen ditamong, peue kheun, batalion, jeuet taangkat. Momen miseujih dipoh bansa, jeuet taangkat. Uji beuna momen-momen nyan jih. Nyang jeulaih, merdeka nyang ka gagal, MoU ka gagal. Mandua ka gagal, nyang ata masa lalu, tapi geutanyoe harôh tabangkit lom untuk masa nyang akan datang. Lôn kira meunan, Amphon Cut. Ya, lanjut. Lanjut nyang laén. Kan tanyoe ureuëng Aceh lucu. Nyang mat kuasa pak nyoe, Pak Muzakir Manaf. Tapeugah haba laén nyoe. Aceh nyoe, Aceh jih, tiban nyoe, tiban jih. Lagée nyoe masalah lapan batalion nyan. Soe nyang bersangkutan di kantor pemerintah Aceh? Keunan tajak, pada peugah haba sama-sama droe di nan. Ini kengok mantong. Duek rapat je. Salah peugah haba nyan, Teungku Presiden. Salah peugah haba nyan. Nyoe peutrong keudeh. Salah peugah haba nyan. Hana peue, bah tajok lé watée siat, bah tajok watée siat, bah peugah lé siat. Aji teungoh Teungku peugah. Ya, tanyoe ka peugah haba aju panjang lebar, panjang lebar, hasil jih batalion nyang bangun di Aceh. Tujuan tajajah, tapeujiôh. Jadi beutôi. Karena apa, kawal-kawal lam TikTok, hana jak saboh keudeh, saboh teumpat. Bangai dari ujong-ujong. Nyang beutôi beunapa nai, kan bak Muzakir nyang peureulée tajak tanyoe. Ideh nyang untuk batalion. Kiban cara peutrén ureuëng ju beurang ho. Ka habéh, ka lanjut Teungku. Nyoe tajak. Tanyoe saat nyoe Pak, nyang mat pejabat Aceh, Pak Irwan, Pak nyoe, Pak Muzakir Manaf. Tajak keunan dah lagée mohon, Pak, kamoe sebagai rakyat hanjeuet lagée nyan. Ban cara droeneuh nyang berkuasa tanyoe. Nyang meunan, nyoe peugah haba inoe. Teunaga, tak ada teunaga su bak TikTok sagai. Pemerintah ka hana su. Nyang ka salah peugah haba nyan, Teungku Presiden. Ya tameucawoe nyan. Hana jiteupeue ka jeuet keu leubeng, nyang nan jih ka jeuet keu leubeng, teutap meugantung bak aneuk kreh. Lagèe tapeugah bak Pak Presiden lagèe nyan. Presiden macam, nyoe hana haba uri barôh, hana haba uri ateueh jih. Jih haba teutap dari barôh jih, barô jipeuék u ateueh. Kon dari u ateueh beutôi barôh. Rakyat nyoe ka dari barôh, barôh. Rakyat nyoe meunyoe tapeugah jeuet keu kumu, nyang kira-kira meunoe, nyang hana galak bak TikTok, neutreun mantong ilèe. Nyang hana galak peugah haba bak TikTok, neutreun mantong ilèe bah ureueng nyang jeuet galak-galak lewat TikTok. Karena nyoe kan ruangan TikTok nyoe ruangan nyang terbuka seluruh dunia jeuet tameusaho inoe. Meunyoe tapeugah langsung di bak warong kupi, meuteumé dua droe sagai, payah tabayeue kupi lé, payah tabloe rukok lom kan. Meunyoe nyoe hana. Jadi, saboh sisi nyang gobnyan peugah sendiri tujuan, beutôi tujuan gobnyan. Laju bèk daily tapeugah bak TikTok, tapi beuna koordinasi di luwa. Ternyata geutanyoe kon siuroe takoordinasi rot luwa, rot likot. Ternyata hana jalan. Peue alasan hana jalan? Bunoe kon ka lheueh lôn jelaskan. Geutanyoe pada prinsip mandum hana lé meutuleueng kris. Ha, geutanyoe mandum nyoe hana lé meutuleueng kris meunyoe bahasa lôn, karena setelah gagal MoU trauma luar biasa. Nyang saboh. Nyang keudua, geutanyoe hana biaya. Hana biaya peujuangan. Nyoe beuna-beuna lheueh hana tuleueng kris, hana biaya peujuangan. Meunyoe na biaya peujuangan, ureueng-ureueng hana meutuleueng kris, meutuleueng keudroe. Ya kan? Karena nyoe dua boh persoalan na, lheueh nyan geutanyoe selalu kebencian. Di sinoe taciptakan kebencian. Ka hana meutuleueng kris, hana biaya, tapeugöt musoh lom sesama bangsa teuh. Keulimang geutanyoe hana beugerak sapeue-sapeue. Maka lôn peugah, di gob dinoe di provinsi laén, nyoe teungoh garang-garang that. Teungoh garang-garang that ibeudôh. Karena pakon? Di gob na biaya. Ya kan? Di gob hana ipeugöt permusuhan sama bangsa droe. Di gob inoe ka beuhe. Karena ka lheueh kalon ureueng Aceh beuhe-beuhe that. Ka lheueh kalon ureueng Papua beuhe-beuhe that. Karena inoe geutanyoe nyang ikalon beuhe, geutanyoe nyang paleng hana meuaneuk kris uroe nyoe. Nyoe nyang real lôn peugah haba. Nyoe real lôn peugah haba. Jadi nyoe neukalon keudroe 20 thon. Teuangkat sidroe panglima prang hana lé. Teuangkat sidroe peumimpin besar lagèe wali hana ka 20 thon. Nyoe neupaham. Pakon? Karena phon money strong hana. Hana kreueh péng lé. Nyang keudua pakon? Perpecahan. Soe-soe nyang peubeudôh, pokok jih hana galak. Soe-soe nyang peubeudôh hana galak.